Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Kohora Chandra Sing Rongpi Memorial ME School along Managing Committee lapen lo thanbang atum amena a constituency Education EM dokok ta kaphere kave ajok lo kacharli osomar lapen school aron atang pen klemkle pin. Lasonsi lo kacharli osomar atum school kedun ahut sita uniform chingthang ponpe lapen school sutidet pen tovar vangbom ahut sitame uniform choplok pon-et titi. Tangte student a-ot loma lason, school aron lapuson loma? Lasi haladak Kohora Chandra Sing Rongpi arong amekar Kensing Ingti pen nangkapachinidun ateng ke, labangso a school penang an arni pen sitame lapuson lo kacharli osomar atum aphan uniform kachingthangthe dope. Lapen nelitum rong pen school ahem dam pen Managing Committee school lo thanbang atum aphan abatai batai pudamlo. Sita labangso a school non puta lapusonsi chemanverlang pusi nangpachinidun. Lapen lapuson kacheman long ke Managing Committee kelangdunde apot lapen lo thanbang atum kethan kapare kave apot pusi nangthandun. Labangso a school Managing Committee amaiphu Surjya Rongpi pensi nangpachinidun. Deihori pen Amo Singti, TK News. Kopi la? Nang men pulo? Nang pen si ba? Ase bethe ta nangtum school men pulo? ME. ME kali. Koso rong, koso rong si school, koso rong school? Nang men pulo? Chandra Singh. Chandra Singh. La choplok tha, la choplok tha. Choplok tha. Pula, mem, mem, mem. De la, lapu la nangtum uniform lo ma la. La uniform chingthangthe la, la lir sengsang he. Ma nangtum school lapu ma. Lason ma nangtum school dun da. Ma la thang lapu. Hoi, tangri, hoi. Kono, kono, na, nang rong na lo na. Kohora. Komat asopo lo? Ramoti. Ramoti asopo. Nang ke? Ha? Kali ai nang ma hem lo. Yo, kopi lo? Samson Engleng. Samson Engleng asopo. Cholo na school dun lapu kende. Ha? Baideo dun sar dun na tha ma lason dun pu ma hem pe. Uniform pini pame pame today. Kate school po life lo di. So dam da. Nangtum arleng nang pensi lason di. Hala banda pulo. Pina pena sang thele he. ভণ্টি, তোমালোকে ক'ৰ পৰা আহিছে? বগৰীজুৰিৰ পৰা। বগৰীজুৰি ন? অ। স্কুল নামটো কওকচোন। চন্দ্ৰ সিং ৰংপি মেমৰিয়েল হাই স্কুল। হাই স্কুল ন? অ। এতিয়া কিমান ক্লাছতে পঢ়ি আছে? ক্লাছ 10। ক্লাছ 10 ন? অ। নামটো কওকচোন। নমস্কাৰ, মোৰ নাম শ্ৰীমতী আৰতী পাত্ৰ। হয়। এইফালে? নমস্কাৰ, মোৰ নাম শ্ৰীমতী দেৱন্তী পাত্ৰ। কিমান ক্লাছতে পঢ়ি আছে? 6। ক্লাছ 6 ন? ঠিক আছে। আৰু এইফালে? নমস্কাৰ, মোৰ নাম শ্ৰীমতী কবিতা মাহিনী। কিমান ক্লাছতে পঢ়ি আছে? 7। 7ত। 7তো অসমীয়া কি কয়? ক্লাছ 7 হ'লেতো? যেনিবা ক্লাছ 7টো ইংলিছ পৰা কয় না, অসমীয়া পৰাটো কি কয়? ইয়াত ইংলিছ মিডিয়াম নে Assamese medium? Assamese. Assamese medium ন? তেনেহ'লে ক্লাছ 7 কাৰণে কি কয়? এই 7 বুলি কয়। 7 বুলি কয় ন? তোমাৰ নাম কচোন। বাবুল গঞ্জু। বাবুল গঞ্জু। ঘৰ ক'ত? মপাৰা। মপাৰা ন? হয়। ইয়াতে স্কুল আহে ন? অ। স্কুল নামটো কি? চন্দ্ৰ সিং ৰংপি মেমৰিয়েল ME high school. ME আৰু হাই স্কুল একেলগে থাকে ন এইটো? অ। আজি কি বাৰ? আজি শুকুৰবাৰ। শুকুৰবাৰ। শুকুৰবাৰ হ'লে ইউনিফৰ্ম এনেকা পিন্ধে নেকি? জিন্স, এনেকা jeans long pant পিন্ধে নেকি? নাই, ধুই দিছে, অ। ধুই দিছে ন? লেতেৰা হৈ গৈছে, কালি স্কুল আহিছিলে। সঁচাকে কৈছে? সঁচা। ছাৰবিলাক সোনকালে আহে নে নাহে? আহে, 9টা বজাত আহে। 9টা বজাত আহে। 9:30টা বজাত। এতিয়া কিমান বাজিছে? 9:30 হৈ গ'ল। ছাৰ এজনো দেখা নাই ইয়াত। জানো কেতিয়া। 9টা বজাতে আহে, 9:30। ইউনিফৰ্মটো সদায় এনেকে পিন্ধি আহে? নাই, আজি পিন্ধিছে। ধুই দিছে কাৰণে আজি পিন্ধি আহিছোঁ। কালি ভিতৰত আকৌ এনেকে দেখিলে same to same? কালি নিপিন্ধো এনেকুৱা। আৰু এনেকা দেখিলে কি হ'ব? আৰু আছে নেকি কোনোবা এনেকা কিবা? আৰু আছে, আপোনালোকৰ ল'ৰা ছোৱালীকেইটা যে এনেকে পিন্ধি আহে। পিন্ধি আহে ন? অ। বহুত, বহুত, বহুত মানুহ পিন্ধি আহে নেকি ইয়াতে এনেকা? আহে, কেইটামান আহে। মানে এনেকা মানে ইউনিফৰ্ম নিপিন্ধি এনেকা jeans long pant পিন্ধি আহে ন? অ, কেতিয়াবা পিন্ধি আহে দিছোঁ। এনেকা? আজি পিন্ধি আহিছোঁ দিছোঁ। এনেকা আহে ন? অ। নামটো আৰু এবাৰ কৈ দিয়কচোন। বাবুল গঞ্জু। আৰু আমাৰ হেডমাষ্টৰৰ নামটো? বিষ্ণু ছাৰ। বিষ্ণু ছাৰ ন? বিষ্ণু ছাৰটো, ছাৰটো ছাৰ বুলি মাতিব লাগে, উপাধিটো কি? বিষ্ণু ছাৰ। নাথ নেকি? বিষ্ণু নাথ। নাজানে, এইটোও নাজানে ন? এতিয়া মাষ্টৰ কেইজন আছে আমাৰ ইয়াত? আছে কেইজন। আছে কেইজনমান। এনেকা ক'লে নহ'ব নহয়। মাষ্টৰ কেইজন আছে কচোন এইটো? পাঁচটা আছে, ছটা। অ, ছাৰ পাঁচটা আছে। পাঁচজন নহয় নে? ছটা। অ, ছটা আছে, ছজন নহয়। অ। কি কি ছাবজেক্টত আছে? হা? কি কি ছাবজেক্ট আছে? স্কুলত কি কি ছাবজেক্ট আছে? অসমীয়া, সমাজ বিজ্ঞান, বিজ্ঞান, ছ'চিয়েল ছায়েন্স, English, Hindi. Hindi. হিন্দী কোনে পঢ়ায়? হেৰি, দিলীপ ছাৰ। দিলীপ ছাৰ। হয়। আৰু বিজ্ঞান? বিজ্ঞান, হেৰি, বিষ্ণু ছাৰ। আৰু অংক, মেথছটো? দিলীপ ছাৰ পঢ়ায়। দিলীপ ছাৰে। ছাৰ। এইটো ষ্টুডেণ্ট নেকি এতিয়া অহাটো? হয়, ই নাই অহা স্কুল আজি। এইটো নাই অহা ন? নাই অহা। অঁ, স্কুল ভিতৰত গুচি গৈছেগৈ। কিন্তু এনেকৈ জিন্স পেণ্ট পিন্ধাটো আহিব নোৱাৰে ন স্কুলত, নে আহিব পাৰে ইয়াত? নোৱাৰে। মই নোৱাৰে। ভুলত হৈ গ'ল। অঁ, ছাৰ বাইদেউহঁতি কয় নে নকয় এনেকুৱা? কয়। কেনেকুৱা কয় কওকচোন? পিন্ধিব নালাগে কয়। পিন্ধিব নোৱাৰে? নালাগে। অকল এইটোৱে কয়? পিন্ধিব নালাগে, স্কুলৰ পৰা নহ'লে ওলাই দিম কৈছে। এনেকুৱা কয়। তেনেহ'লে এনেকুৱা কেলে পিন্ধিব আহিব লাগে? পাহৰি গ'লো মই। পেণ্ট থৈ দিলে কাৰণে। বহী ঘূৰা পাইছে, সেইকাৰণে মই আহিলোঁ। হ'ব দে। হ'ব দিয়া, যাওক। Aphrangsi nangli men chethan ik tha. Oh, neli men ke Kensing Ingti, neli ladak Chandra Sing Rongpi arong asor lo. Nangliphan karjuji abang lalo je la ilitum dak school along la Chandra Sing Rongpi ME School along dak student atum penang an theklong penang arni keding pen uniform kachingthangthe aphuthak nangli pen pisi pudunji? Pudunji mane school lo le pute properly lake isi kecharli angthek ke isi uniform ke lake kenangsot. Kenangsot, ahok lo. Bonsitame neli ta theklonglo, chuhet ta nelitum damlo. Sitame kalang di. Nelitum hadak teacher atum pen chingkilo, lapen dak local committee atum pen nelitum dak managing committee atum pen chingkilo. Warning si support nelitum pidamlo haso ta. Bonsitame la non abang ke student atum tong ke-en-e chenam mane ma teacher atum tong lake strict pipilo ne chinine detlo. Lasi properly charli ang pulote uniform ke le properly dovek nangji. Dovek nangji. Lapen isi langdamlo pute ladak ke nelitum ke Chandra Sing Rongpi school ke a population ta thoi pen chete bokher apot bang akhei ta dopik lapen arleng atum do 50-50 do ladak. Ladak ke di. Lasi neli ahin pen choningri dunji ke lalo, nanglitum media atum aphan, nanglitum unte klem tha, athema Karbi Anglong school lo le pute isi ME school le pudamde sitame high school ke isi angthek ke lake Karbi ajutang ba Karbi a-dress ke-ensi neli en nangji, neli ahin pen choningri dun ke. Choningri dun di. Ladak ke non laso uniform kachingthangthe aphuthak ke isi ke pudamlote la managing atum aphan tong puji ma mate hem guardian pen atum si akoi doji la? Lake bostu ke hem guardian atum aphan ke pudamji ke lake un-e. Un-e di. Lake main ke managing president secretary aphan pu nangpo lapen teacher atum aphan abangsi bisikoi pressure pi nangpo. Pressure pi nangpo. Managing president secretary mane? Managing president secretary ke neli kachinidun ateng pute ladak Chandra Sing Rong asor amat do he. Amen abang pring ne? Amen Surjo Rongpi bon. Surjo Rongpi di, lake managing president lo. President lo. Ke la secretary abang dak headmaster lo ke di. Headmaster lo. Amri constituency Lower Amri Mailangcheng LP School along community festival kepadopon. Pini Matijong niphai 15 Amri constituency keparlo Lower Amri Mailangcheng LP School along pini Amri Block Durong Cluster pen community festival kepadopon. Labangso amei along Durong Cluster angkang 60 LP athanbang arong asar lapen SGB atum ta chetongdun. Lapen la 60 LP School a-osomar atum pen kelun kekan aning karong pensi mesen pen pachunpon. News Desk Report, DK News. Lahai aputhak chini body aphan tuang pen turolo. Lalo la pini nelitum dak community festival mo pen ta penang kethanlo. Laso community festival lake nelitum penang ta long polong throk pati do. Jot niki mane remote area, jot niki mane kachingthur o-e school area along laso pangrum pensi itum along cluster wise di laso adim along pati dam do. Non het jong Sarkro along ta Borgaon cluster pen itum patilo. Anke ladak ke Durong cluster lo, lasi ladak patilo. Lason ladak si Umswai ta patilo. Lapu na Bhoksong na ta patilo. Lasi laso motto abang lalo. Itum la non kachingthurthe, itum keporhi aputhak kadi. Laso kachingthurji aphan laso festival kedi abang lalo. Community festival. Labangso festival along pini school hum an chetong? School 60 chetong dak. So Durong cluster lo he. Laso cluster arlo school 60 do. Labangso program kevangjilang aningkan mate aningkanvang pusitame lason program deng do thuji, do thuji lake aningkanvang adopo muthe pining ladak dolo pute moning ke kaprek cluster lason son si do. Kaprek alo. To aphrang ke Durong along dolo. এইটো যে প্ৰগ্ৰামটো পাতিছে, কেনেকুৱা লাগিছে আপোনাৰ? প্ৰগ্ৰামত বৰ্তমান মই ভাল পাইছোঁ, প্ৰগ্ৰামটো ভালকৈ চলি গৈছে। আৰু ইয়াত অৱশ্যে গাঁৱত তাৰমানে গাঁও কেইঘৰ কমটো, তাৰমানে ৰাইজে অলপ কমকে ওলাইছে। কিন্তু বাকী কেইখন গাঁৱত তেনেকা কমিউনিটি ফেষ্টিভেল পাতাটো ধুনীয়া লাগিছে। তাৰমানে গাঁও সৰহ, হেৰি, মানুহবিলাক সৰহ হোৱাৰ কাৰণে ভাল লাগিছে। কিন্তু আজিও ভাল লাগিছে, বেয়া লগা নাই। কেইখন স্কুল গোট হৈছে? মানে আজি ছখন স্কুল গোট হৈছে ইয়াত। আৰু প্ৰত্যেক বছৰ এনেকুৱা প্ৰগ্ৰাম পাতিব নেকি? প্ৰত্যেক বছৰে বুলি কওঁতে এতিয়া এই বছৰ ইয়াত পতা হৈছে। আৰম্ভ হৈছে। এই বছৰ